Finally hingka hingke norok nugwi mankha na, nai paikha cherai rok. Tabuk hingka hingke mondir dige lamri tongo. Ayang tolao thanai tabuk chwng. Bayasong haino hai lamsogo tini ni kwtal video Agartala ni tabuk tabuk no phai sokphaio Udaipur o, o jaga phaimani reason wngkha ang nokno sukrubui emne hingka hingke sanai tei srapja tongkha hingke hingka hingke mondir to thangya ko tabuk emne phai sokphai dorok kisa berai nai tongkho tei srapja tongkha hingke mondir bukhuk lam rwnai chwng. Ono bwskango nugwi mankha na, dogan rok bwswk khe line line khe achukjak, borok bo aswkno bango, pura mela hai wngwi tongo, mela hai. Emne hingka hingke tabuk kunu mela choliya, hai phano tini hingka hingke Sunday, office rok kwrwi, aboni bagwi no aswk khe borok bango hinwi sai mankha chwng. Tabuk ang phai sokphaijak Udaipur o. Chwng emne hingka hingke 2 ghonta journey khaimani yagulo tabuk tabuk phai sokphaijak chwng. Tabuk dipor jorani 1ta tamwi tongo. Phaimani reason tamo, ang nono jotono sukrubui sai khna rwnai. Hingke oro phaimani reason wngkha ani tabuk YouTube channel ni khoroksa khoroknwi ani yaphao phaikha hingke ang Udaipur o phainai hinwi swkang simi uansugwi tongmani, mannat khaimani obo hai rok tongo. Hingke ani mannat pura wngkha. Komya bisi kisa misa phano ani yago phaikha. Hingke oboni karonwi no tini o ma bari o ang mano dorson khainani bagwi phai sokphaijak. Ani viewers rok, ani video nai tongnai rok, hingke norokni support bai, norokni hamjakmung bai, hingke tai ani mani ashirbad bai no tini aswk jora ang tini oro phainani bagwi jora mano. Hingke belai belai khe hambai. Prosad rok kisa pailaigwna, prosad rok pailaiwi chwng suja mondir bwkhak thanai. Ja mantwi mangpili rok jotono tisa phunukgwna kisa misa. Chini mani fishery kotorma pura square system o jaga kani kani kao kwrwi kwrwi hinphano 20-25 kani 30 kani rok kanai o jaga jotono fishery khurjak o jaga no twi tukulaio hinkhe o jaga chini mani aa tongo hinkhe kasing tongo abo hai rokno chamung rok rio oro je mwtaino dorson khainani phainai mano dorson khainani phainai rok muri pai rio biscuit pai rio abo swkang dige thangwi nai nailaiano. 7 bosor ni swkang phaimani waisa, hingke jotono kisa update rok bo wngwi thangkha. Borok rok jebabe bango pura, himno o jaga no phai nukphaikha Durga Puja ni se tin double, char double aswk borok bango. Ani phayung rok borok bai malaikha. Hingke norok nugwi mankha yang dige. Hingke guys, ang o Udaipur o phaimani reason wngkha, ang swkang ni simi kaisa chikonsa mannat khaijak tongmani. Ani YouTube channel ni payment je somoio ani yago phainai, o somoio hwnkha hwnkhe ang mano phaiwi puila swkang o rang bai dorson khaipainai hinwi mano dorson khainani bagwi tini jora mankha, phaibo sokpaikha, hwnkhe ma bo o jaga phaidi hinwi bobo yak sotonkha, abo hai wngwino tini sokpaio mani oro. Hwnkhe actually emne hwnkha hwnkhe miyano phaijak Agartala, Agartala ni se phaio tabuk 3 ghonta journey khaimani yagulo tabuk tabukno phai kwlai phaio o jaga. Tabuk dipor jorani 1ta tamwi tongo. Hingke bayarok bisi kok sayawi tabuk lamrima chao chwng tera rok akorok paiwi hingke puja rwjaknai je samogri paiwi chwng lamri sinai. Gana gini chikon chikon stall khe tangjak rok no nugwi no mankha na joto mwtaini samogri hai khe ba kanjaknai sindur rok jater pode nukhungni bagwi chikon mikon manwi bo paitlang mano o jaga kwbangma manwi no phalwi tongo. Actually Sunday hwnkha hwnkhe aswk borok bangya pho. Tini Sunday bwla aboni bagwi borok pura bir wngjak. Jotono chini mano dorson khainani phaio tai bujbar rok narwk phaio aboni bagwino borok bango. I koyang saka hwnkha hwnkhe mani mondir. Mano dorson khainani to jotono hamjago he da aboni bagwino jotono phaio. Chwngbo aboni bagwino aswk hakchal mani phano ma phaio karon hwnkha hwnkhe swkangni simingno ang aswk hao khe chongwi kotor khe tonjak ang emni hwnkha hwnkhe. Ani mani oro phaiwi ang puila swkang dorson khai khainai obotwi rok hinwi. Hinkhe kamiyab to emni hwnkha hwnkhe chikon mikon phano pura le wngkha norokni support, norokni hamjakmung bai. Tabuk phai sokpaikha chwng Sri Durga Pera Bandaro. Hinkhe o jaga tabuk pera nanani ko Rwtai tongo. Hingke aborok nai paikha hingke chwng lam rinai ayang mondir bwkhak. Finally hingka hingke norok nugwi mankha na. Nai paikha cherai rok. Tabuk hingka hingke mondir dige lam ri tongo. Aro sogwi nokno phunuknai. Ito juta rok bo kabui phikha o jaga. Bwswk khe bir norok nugwi no mankha na. Mondir o kasana swkang dorson khaina gana kisa. Mani oro thanai ba. Ma tongma jaga yapri rwkha tabuk hwnkha khe. Belai khe excited tini oro phaiwi kha tongthokha. Tamo hinmale aswk dinni phainani hinwi uansugwi tongmani. Tabuk jotoni ani YouTube family rok norokni support bai, norokni hamjakmung bai tini aswk jora wngkha ang. Bwswk khe line kolokma bwchajak norok nugwi no mankha na bai aro jotono prosad baroknani bagwi o jaga line kolokma bwchalaijak. Hingke ang bo 30-40 jonni uklogo phaiwi bwcha phaikha tabuk prosad baroknani bagwi. Puja rok rwui twrwk twrwk nokhor khlai thangkha. Ari phai tongo tabuk le. Extra khe tongkha hingke no puja mari sinai. Borok kwbang line. সামনে, সামনে যায় প্রণাম করে, সামনে যায় প্রণাম করে, মাসি। সামনে যায় প্রণাম করে, সামনে যায় প্রণাম করে। সামনে যায় প্রণাম করে। Finally, puja ri paikha tabuk le. Mano dorson bo paikha, hingke puja bo paikha, hingke tai Baba Mahadev ni oro bo thangwi dorson khaikha, hingke abo bo paikha. Tabuk haino hai mani mwkhangno kisa naina bagwi, yang digi tabuk borok gathering wngjak, amo phaijak, hingke actually mani oro se phaikha, mani mwkhang nukya hingke bahai khe nai khe khali puja simi rwma bai tongya. Hingke mani mwkhang naina bagwi tabuk naisilaijak, pura kwbangma mani bo. Mani mondir, tini o jaga phaiwi belai khe kha tongthok ani. O tini ma tongwi se, hingke tai ani viewers rok support khaimani bai, tei hamjakma rima bai. Aboni bagwi se tini aswk jora phainani ang opportunity hai khe ba jaga mano, sujuk mano. Aboni bagwi belai belai khe hambai ani viewers rokno, YouTube family rokno. Hingke ani ma no bo belai belai khe ano asirwad rwmani bisingtwi no tini khoksa khoknwi phano income wngnani chengwi tongo. Hingke mano ang ani yaphao. Iko bai rok o jaga building kwtal kaisa tangwi tongo, tamjani bo tangkha saimanya, iko o jaga siri tongo, mani oro phaijaknai, bwswk borok line no nugwi mankha na, jotono dorson khainani bagwi phai sokphaijak oro puja rinani bagwi. Iko naidi line bwswk kolokma khai ebo hinwi tongo. ভোগের সময়ে গলির ভিতরে কেউ প্রবেশ করবে না। Tabuk khe puja rok bo paikha, lam khlai sinai ang tola bwkhak. নিচে যাইতে লাগবো মনে হয়। Iko. Nugwi mankha na, oyang tola o thanai tabuk chwng. Ukuro. O jaga hwnkha hwnkhe chini mani mondir, tabuk dorson ako khaikha, puja bo rikha, hwnkhe tilok rok bo phulkha. Borok kwbangma tabuk nugwi mankha na ani chari digi. Line kolok kolok khe yang digi. Ani bagwi, kasingni bagwi, ada haiya khe ba biscuit. Oro je mano dorson khainani phainai rok borok chamung pai charu abo. Kaisa bati ni 10 taka khai. Bati to maya. O biscuit chari pai ang bono bati phirogwi mar phai ko. O jaga line kwbangma no phalai tongo iko. Joto bo ani khana phalai rok. আপনি কত বছর ধরে এটা বেচেন? আচ্ছা, প্রায় 10-12 বছর। ও, বাড়ি কি আপনার উদয়পুরে? ও। Mabari phaikha hwnkhe charima ba, hwnkhe chwngbo charina nang bwle he da. Hwnkhe chini yakni ada rok hwnkha hwnkhe masa nai oroni a koto koto, kasing koto koto, hwnkhe tabuk charnai. Chwng tini ni vlog video aswk jora wngkha Udaipur ni, hwnkhe tabuk chwng thantwi dati doi thana nangnai chwng Agartala sogwi nango jeske phano. Lama ordego Sipahijola bo kisa hamnani hin tongo, aro bo kisa misa explore khaiwi nokno phunuknani hinwi wansugwi tongo. Kanani hinkhe kaimano norok bayarok dui tin chokor rwkha hinkhe 50 taka. Hinkhe norok Mabari o phaidi, o Gora Super.